Ei heyeganor moddhe luboniyo jinis bolte hissu nei, asokto obar bolte hissu nei. Hitte hole te degede ei heyegan olode madi loi baneye, madi dola san. Hajei ei heyeganor moddhe rag, rage jukto je aguno tap je ekkan age, se raggan, se hi hoide agunanor darai ikko manuj rage ragi, hingsai hingsito onei oi thai. Ebong te aro iyeno degede olode tar je bayu dhatu je age, se bayu dhatur harone tar heyeganor moddhe hindi indi undi hakke iyen hakke ubon ujolabon gorer, ego jak goda rokto soncholito o jalloi. Ebong ki tar heyeganor moddhe pani dhatu age boli ene te degede hi tar mane nagottun sigon nigiler, muottun mak nigiler, sep nigiler. Hanottun hanogun no nigile? To jenotte sei sommok dristi somponno byoktibo ei heyeganore loboniyo bolte te hissu no dege, asokto obar bolte te hono hissu jaga no dege. Boli ene te jenotte se heyeganor proti tar maya momota asokti ei jinissani te settoman no ane. Ebong ki ei heyegannoi te dorpo no gore, ei jinganiyannoi te dorpo no gore. Senotte je manuccho eibabe se tar hi hoide heyegan agun pani madi boyer nahi jibe debo, ei agun pani madi boyer degede manuccho tar hei heyeganno te ohongkar no gore, hono ekko manjore te tolo suge no dege, karon te degede bekkun olokke agun pani madi boyer bola manuj. Hono ekkoyo dol sundor puto pobitro suddo sango hono jon nei. Ei je ranga sanga sengera, hiye sele dol gora, sengera sele dol. Ede olode hala suk suk, ede olode angor, ede olode hide bogora. Jai jenokke odo jat bana baredi. Bidiredi sele bekkun ekki obosta. Bidiredi jodi ami jodi manuchun jodi huli se hi debong? Manuchun jodi ami jodi huli se diyo debong olode tar ar age, saj age, rokto age, rok age, gu age, mut age, seb age, letto age, sit age, gile age, ojobo age, tur age, pogon gulo age, huj age, bajonye pani age, no age? Senottei jarattun nahi sok pudi utte, ei sok pudi utte manuccho tara hono ekkan heyer proti tara lob lalosa utponno no gurinei, tara boronso degonde olode ei heyegan do olode ekkan mudo dola ena, guo dola ena, mone hoide jeno mane ikko mone horo go bujore dole gurinei libi luai uguredi hoj sori dudai thoye jak jakke guri. Uguredi sele dol, bidire sele bekkun ekei obosta. Sele ole dub ar hora. Loboniyo bolte jinis hissu no dege. To sei manuccho, te sei sommok gyani manuccho te aro iyenoi dege aro ei hiyegan agon pani madi boyelloi loi toyar oye henalai. Ei hiyegan olode te degede rupo. Ei je jinissani nei, jemon rup, hi dokke dhoronor rup dhatu, ei je hiyegan jen dega jar, iyen olode rup dhatu. Shobdo rup, sroto rup, gondo rup, jibba rup, kaya rup, ebong mono rup. Ebong ei je rup je degede, sei rupanor sathe sathe te aro degede olode nam, ei jinissan dege. Ei nam rubor belai tomare ekkan aro bangi dibar agedi mui tomare ekko sigon ekkan hoda, galbo ekko hoi dong, bujjo? Lamba guri hoi dibar somoy no pem, badi guri hoi dim ebara shortcut-e. Bhogoban Buddho jugot bole ekko Sirima, Sirima nange ekko mile elo de. Uttora sidu, Uttora olode, te olode milebo sammadik dharmik, hinokkuri dharmik oye, ta abe olode Purno Dasi, Suman Sreshti gorot gabur gotto. Bujjo? Suman Sreshti gorot gabur gotto, ene ene ekdine nokkotro mela soler, bekkune ham gora jeyon. Ei, sorry, bekkune mela mebbana jeyon, rong dong tamaja gotton noi. Indi Purno Dasir serinye pedot bhat no tan, tar helle ole pedot bhat no thebo. Helle pedot bhat no thebo, ecche judi utsob gorong gudi oi, helle bhat te no pem. Ei sinne dara loi, tai Suman Sreshti sidu jeye, judi ham judi thele mala hode mui ham gorim. Ene ene Suman Sreshtiye tare guru jora dinei di tare hide, guru jora langol dinei tare buiyot al soba se dilo, buiyot jeye al sobatte. Benne potte jokke nahi buiyot al sojeye, sei dinne se Orohot Sariputro Bhante benne potte ganot somapatti denottun utte. Somapatti denottun udine udine jate ecche mui hare upokar gorim. He, ecche mui hare upokar gorim, se jinissan jokke nahi dekke se degilode, ecche Purno Dasire mor upokar gora puribogoi. Te senottei benne potte sindi ja dojje, Purno Dasi sindi sidinne jogar guri Purno Dasi al sor hissu nei tar adot. Hissu nei. Hi goille Sariputro Bhantere donto kashto, orthat daat tulibar gaj. Sokke jugot brush traj ban noi, bujjo? Gaccho tole dat dolonde de. Ei se iyot donto kasto aro se loge mu dobar pani dan gojje. Te se paniyeni loi Sariputro Bhante muon doye. Mu donai doi hiju ekka pani heye. Indi punno sore punno dasi sangadik guri huji raji roi jeyegoi sendoi. Amar ejette helle bele sora bondone, hi hoide, nogor boromonot lagibak. Jodi nogor boromonot jodi lamile male, nogor boromonot jodi lamile, hono jone jodi hono ekkan jodi dan jodi golle sigun sangadik guri punyo oi de. Jara ega mone ega sitte don sigunor ekkore dristo dhormo bedoniyo kormo pujjono oi. Ei ami ei kahininottun hobor pebong hinokki gurinei oi. So, ei bhantebo punno dasittun se paniyen hene he paniyen loi loi ene ene adamo mokke sommigoi. Indi sedinne ta mokko Sumona, ta mokko mane jogar gurinei bhat to rani runei bhat baredi ejette. Sariputro bhante loi mumi oyon, mumi oyon, sabekko mon de huli, sabekko mon hulo denedi ede bhattun ta nekko nangani dette bhattun gukkuruk dede dali. Jokke nahi dali di, dali dine poredi ene ene Sariputro Bhante se bhattun lona poredi jeyegoi. Indi ta mokko thei dodecche de, o mon ekko de bhat barede puribo gidi. Ene ene aro ghorot jeinei je aro nuo guri bhattun rani runai juklo juklo de juklo de ekka deri oye, deri guri jeye. Indi ede al so jai bacche age pelli licche guri. Oi, habor muguje guri bacche age, hokke obo, hokke obo guri ai de. Aro ekko dine lummegoi. Ei je ekkena deri oye do. Ekka deri oye sen ekka norome hojjegoi hode deri oye pettora hor obo jiyo hobole. Bile iye Sariputro Bhantere ada uda lagot piyonge. Ei se tara randonge bhattun, tare donge. Hode Sariputro Bhantere dan gojjonge hor. O, hode tuiyo sale dan gojjochi. Ecche hode muiyo hode dan gojjong, tuiyo hode dan gojjoj. Ene ene tara hi gollak nege moge. Te ta punyogan tara bak dilo, ta punyogan tara bak dilo. Te iyo huji punyo gojjede senottei, nekko yo huji, nekko huji mokko ugure, haron mokko punyo hormo gojje, mokko huji nekko ugure, haron nekko punyo hormo gojje. Tara mane punyo dan guri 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 gurai ene ene bhat helo. Bhat tat hanar poredi ekkena hi hoide ta mokko horot ekka pojje ledeye. Ta mokko horot ledeye ede mane iye loi, hola pada loi bijon biji di. Ede gum diye hanakkon. Ene ene gumottun jokke nahi jakke ta soguredi degede mane je jaganot te al je se jaganot jimit jama, jimit jama, jimit jama sona joler. Ede hoide mo jokkun hoide hono gor bor lagni, hub puji puji rini jalo. Ek pala di pala pujje je sona jolotte dokke dege. Hoide mo jokkun hi oyon nahi, hoide hi dettobo sona jolotte dokke degongotte hor. Ekka sade tui. Te sade haja, oi di noni, sona noni, ami hodo degongotte. Ene ene hai jeni je sannodi, oi sona. Sona jokke hobor peye, sona hobor panar sathe sathe jeye raja sidu, rajare hobor dilogoi bile, "Maharaj, gari hode diba do hoi ekkene sonagani anno ja." Ene ene te tar soinik loi loi se diba delo, sonagani anibelotte. Sei sonagani jokke nahi dojjon tara, "Bap re bap, raja eto bhaggoban, edokkani sona." Se hoda hodonne de, se honar sathe sathe se sonagani aro madi oi jeyegoi. Jokke nahi ecchon noi, honne Maharaj nei, bekkani se sonagani aro madi oi jeyegoi, bile hi hoyo tumi? Hoide bile enokko, enokko, enokko ekko dhoronor hoyedi. O. Ene ene ghotonagani dole guri honnottun bidire loi bile ecche tumi hi ham gojjo? Ede hotte mui bile benne Sariputro Bhantere pani dan gojjong. Ta mokko hotte mui hoide Bhantere siyong dan gojjong. O, ei, se hotte dan gorana hoide tarare Sariputro Bhantere jehetu tara dan gojje senotte dristo dhormo bedoniyo kormo oyede, iho jonmot pholan huli uttede. Tumi iyen hogoi jene je? Hobade mane o punno sere, punno dasi eto je bhaggoban hodokkani je mane, eto je punyoban hodokkani sona rubo pelo se hodagan hone tulogoi holo aro de. Ene ene jokke nahi sigini hone hoi tuli lekkoi, se sonagani sona babei roi gelogoi, se sonagani hur hur guri raja udonot tobiyon noi, ekkore tal gaj para ojol oi jeyegoi sukku. Se sona hurbo. Te tar adamor bor bor sreshtigunore dagi dugoi holo, "Ettoman sona rasi, ettokkani dhon sompotti harottun age hina?" Haro jonottun nei. Ei bile tare hi gora jai? Bile tare sreshtir pottan de jok. Ei se dinnettun dhuri se punno dasittun punno sreshti oi jeyegoi, bujjo? Ei sei punno sreshti goran tulonar poredi, gor tuli tuli jedinne nahi gor porongor loi. Jara jara bujiye manuj bujjo, jara jara bujiye manuj nuo nuo gor tulibegoi jiye, tara gorot thebar akkedi alotte Mongol Sutro sunon. Ede yo hi gojje hobor po? Bhikkhu songho, Buddho promukh, bhikkhu songhore pang guri guri dan gojje. Se gorot porong olotte ai. Ami mane porongi hana hobongi ai, o. Ei, iyot bhikkhu songhore pang guri guri, Buddho promukh bhikkhu songhore pang guri guri sot siyong tiyong habelo. Siyong tiyong hanar poredi Bhogoban Buddho tare dan hoite, silo hoite, bhabona hoite, noiskrommo, tyag, Ei bhabe sari arjo sotto dhormo desona jokkene nahi gojje, sei dhormo desona sunonar sathe sathe Purno Sreshti ebong ta mokko Sumona, se loge tara 7 bojojje jibo Uttorak. Itara tino jone Srotapotti margo phol pelak. Jokkettun dhuri nahi tara Srotapotti margo phol peyon, sokkettun dhuri nahi ar tara norokor pottan totally bondo oi jeyegoi. Jara nahi Srotapotti margo phol lab goron, ei Srotapotti margo phol lab goronde sigunottun, ei sotya dristi, bicikitsa, silobroto poramorso, ei tinen jinis tarattun haba jai oi. Haje senotte eigunoro te tinogan jinis haba ja nai. Senotte tara totally se jinissani bondo oi jeyegoi tarattun. Senotte tara norokor pottan bondo oi jeyegoi. Norogot, bises guri norogot jaide olode ei silobroto, ei sotya dristi, bicikitsa, silobroto poramorso, ei tinen jodi songsoron jodi jaide oi, ei tinen songsoron jodi sinno jodi ole, tara norogot no jan. Bujjo? He. Hitte no jan, haron sotya dristi jibetten debo, ei sotya dristi bappotte olode lobho, lobho, asokto, trishna, ei jinisani utponno oi, sei loge moho ebong obidya, ebong moho, obidya, aro sei loge utponno oide olode byapado, jenore hingsa hoi, ei jinisani utponno oi buliyene, ei jonotte jibettun nahi ei sotya dristi bappo no thai, sei manuccho te tatte norokor pottan totally bondo oi. Ei tinjone norokor pottan bondo gojjon. Ene ene ekdine hi oye Sumon Sreshti, jibe gorot ei Purno Dasi te hi Purno Sreshti gabur gottoge ekkale. Sibe ta jibor Uttoratte, Uttorare ta pobotte mane bo nilo Purnore. Purnotte ai de. Purnotte ta pobo nang olode Purno Bordhon na hi jeno ekkan nang. Ei je, o accha, Purno uju. Ei je Purnore Uttora lodogoi, bo nilak. Ene ene bo nejanar poredi, sidu jokke nahi Uttara lummegoi, ta pore ekdin ekkan sidi lekkede, "Ba, tui more iye hijanye gorot bo dile, igun na do Buddhore sinon, na do dhormore sinon, na do songhore sinon. Buddho dhormo songho totally no sinon, ebong ki tara sob somoi, sob somoi olode tarar kaj kormo, osommuk jibika kaj kormo, ebong ki Trirotnor saya nei, Trirotnor hono kaj kormo nei, Ponchosil dhari nei." Sere sere ek dagi dega jai, ama hi hoide ta je Buddho dhormo palebak, palebak, Buddho dhormo guri guri don ole mane Buddho dhormogan dole guri mor mon no panar harone Buddho dhormo neiye jagat pojjonto bojei pan. O, jibe nahi sot chinta dhari, ei sot chinta dhari milegune tara jodi bo gele mane senokke dhoronor mane gom goro jodi gele sokke tara siloban siloboti oi paron. Ei Uttara te jei gorana bojeye olode, jei gorana bojeye sigun olakke mittha dristi porayona. Haje senotte tara sidu Buddhoyo nei, dhormoyo nei, songhoyo nei, sil paleyo nei. Bujjo? Sil paleyo nei, dan guriyeyo nei. Ei ta abar ekkan sidi lagilode, ligilode, "Ba, tui more hun jagat padeyoj, ye hudu padeyoj? Idu dokke dhoronor jagat, ei Buddho nei, dhormo nei, songho nei jagat, dan dhormo neiye jagat, punyo hormo neiye jagat no padenei tui more gorot mari fele de do olun." Edan jeni ekkan, sidi ekkan lekki, tar babor, ta jibor sidigan, ta abe peneibe, ta abattun ekkere sogobani puri jegoi, "O, mo jibo do sangadik monot dugot agegoi." Jara sottigare punyoban, ei punyoban byoktigone punyo hormo guri no pele, tarattun monot duk oi. Jara nahi punyoban byokti, mile ho morot ho, jodi tara jodi punyo hormo guri no pan, dhormo jodi guri no pan, jodi dhormo desona jodi suni no pan, jodi sil pale no pan, dan jodi guri no pan, tara sangadik guri monot duk oi. Tarar mane tarar ontoran hane jai oi. Hintu jara jara, jarattun dhormo chetona nei, punyo chetona nei, gom banye je gune no sinon, tara bhante dele doran, mondir hole uguri udon. O, dano hoda batta hole hole hodok dibo ai. Deri dibo. Bedogole janye dhoronor jugot hi hobak hobor po? Ikko do mane energy jotenga bar oi. Hobakke. Ekbare ek taleyo mondirot no debade hene belonge. Nei, enya dhoronor hobak. Hintu jara nahi sot chinta dhari, jara nahi dharmik byoktigon, ei dharmik byoktigone tara olode sob somoi sujug togane hundi dan guribar sujug oye hina, hundi hi hoide sil lobar sujug oye nahi, hundi dhormo desona sunibar sujug oye nahi, ebong hundi sodhormo desona soler nahi. Dhormo desona jodi ole malen, se dhormo desona tara honodin pal didek noi, ebong ki sei loge sodhormo sobha jodi oide oi, hobar moton nei ar. Haje senotte, senotte olode ete jehetu ikko srotaponna upasika, senotte tar mon dil haner. Karon dhormo punyo guri no par. Ei jenotte te iyede mondil haner. Ta pore ene ene hoide ba, te hoide ba, more hoide tui ei 15,000 tenga pada. More tui 15,000 tenga di pada, mui jahate hoide Otto Chowdhury parang para. Accha, ghotona sanyo na, te do singine sidu lekke do. Singine sidu lege ne lege, ene ene tare ekkan sidu lege loge ekkan tenga, 15,000 tenga pada ta be. Hoide ji, sidu je ekko Sirima nange ekko gonika ekko thai. Gonika ortho hobor po? Oi je bejje mile, bejje giri guri han tara. Tenga pele oide tara olode, bujjo ni? Je tenga de ta loge thei pare goi, ei Sirima loge. Ei sanye mile ekko elo. Sirima olode sangadik dol milebo. Bana bana uju uju dol hole noi. Sangadik hobor de tare. Sangadik dol de. Bujjo ni? Sirima hingiri siri, hingiri siri hodan doro ye. Haron ei Sirimare lobatte eda ode bekkune lobala seyon. Hintu Sirima olode sangadik dol, bekkune lodon magon, eda hoijonore lobogoi. Ei jenotte bekkune te mangune tare gonika baneyonde, je tenga di pare te tokkoi. Bujjo hodagan? Ei Sirima hoide sidu age siye, tare hoide tui 15 dinotte hoide tui hire gor. 15 dine, dine hodo 1000, sokke jugo 1000 tenga, balukkun tenga. Dine 1000, 1000, 1000, 1000, 15,000 tenga dine tare tui hoide hire gor, te tui hoide mane se somoy bagi punyo ham gor. Ei je 15,000 tenga jokke peye, 15,000 tenga pana poredi, tan ekkore te prostappan dilo. Tan ekkore prostappan dilo, hoide bile dokke dokke dhoronor. Te do mane mone mone puro huji, ar Sirimare pele hobar moton agede na. Sirima sanye dol mile pele, hi lage ar? Ha mokko judi tara judi hoide oi, bele, bole pulon dilo, ekka hoi gindak. Ene bade iyot mokkottun sur guri mile togan. O, ene bade mokkottun sur guri mile togan, na mokko judi permission dile do, hujiye ulu hul ranga guri bekken oni, ulu sabarade sabarade. Ha? Obar moton no obo bole, ama doro onyo otte. Oi di do, obar moton no obo, anonde mane ullasito oi jabo goi. Ei, edeyo huji oi jiye, bujjo? Ei de Sirima idu gelo, Sirima idu jene jai de bon, mor hode ino kekko donor ham ora jage, tui hi 15 dinotte mone kole gotha begoi, ar tenga bela hi no te dogoi, te do ene tenga bela dai. Ei, sidu jeye, jokke nai tai sidu gelo, sidu jene jei ene ene Uttora. Tan ekkore kichu dine dene na Buddhore, sidu jene jei, Ottosil dine di, borsa baccha bangibar 15 dinor akkedi sini. 15 dinor akkedittun dhurinei borsa bacchot ede Ottosil dojje. Sere sere jara jara nahi ei dhormo gandore gecche chiri maniye, itara ei bande onde borsa baccha bajonde, so tarayo mane ekkan ekkan odistan guri guri tarayo hadan dinno. Dei, te senotte Buddho jugo amologot ei jara jara nahi ei upasok upasika itara olode prottek ei iyebot borsa bajar somoyot prottek din tara hiyongot jei jei dhormo desona sunnakkoi. Hintu ede se subhagyogan no pai. Ei jenotte ei 15 din jong te idi Ottosil pale pale thebode. Ene ene 15 din jokke nahi hade jeyegoi, 15 din hade janar poredi ecche ejotte helle Buddho promukh bhikkhu songho ta gorot ebak Uttora benne potte udine udi sittun udine hakke bigun huder, hakke tel huder, hakke hide ton huder, hakke era huder, hakke mach huder, ore bole purori agun jaler, pile hali, bajine baji hali sali oye, indi indi janye janye gorer gam bujer. Tan ekko ugro talattun bole sei age, hor. He janye murukko mile ibe. Boide boide no hene hi duk hosto gurer mone hotte bole siye. Jara jarattun dhormo chetona nei, ei manuchchune onyo jone dhormo punyo gotte dele malen mone mone ekka ekka ajonne, bujjo? Ei edo ye ekka ekka mone mone ajette, ekka so dokkani ekka ekka mujunge mujunge bole ajer. Undittun dekke Sirima, ta oboladittun dekke Sirima. Sirima mone mone dene de hotte, ede hodi mor proti bojoman guri akristo oye. Ede mor proti bojoman guri akristo oye. Mo mokkore, ede mane jehetu tan ekko acche do, Uttore te ekkena mane mujunge mujunge acche. Ei se jinissan don dekke tattun irsa bab ekko jagi utte. Mon ekko loi tui mane hi hoide lali marotte, ei jen babine babi, hi gojje, indi Sirima, ei goro bidire jumine jumi ghi, gorom gorom ghi, sijei sujai ani unoi Borma dalo kukkuruk degiri dali, Uttorare. Hintu jei muhutte te se ghigan dali dali, sei muhutte Uttara mone mone gorotte, mone mone babatte, ei mui je 15 din song Ottosil je palilung, jettoman ekkan punyo hormo gojjong, ei punyoman gojjong olode ekmatro tor darai. Tui judi hamakkai judi no de, tui judi no de, mui ei punyo hamani guri no parlungun, haje mottun tor proti ekkayo hingse bappan nei. Bekkan moitri totte soproti, tui mor birat ekko upokarok. Ei je bappo loi te roye, je paniyen te mane je ghigan dali de, se ghigan ta huyebot, sirebot thanda guri puri jeyegoi. Dei, ekkayo udiyo no gelo, puriyo no gelo, thanda guri sirot pojjede pani pore para. Ede mone mone babette mone gorong hodi anne anne juriye debo de hor. Aro ek pala dur dure jeye, dur dure jeye, aro si jeye goi, ta si ejette, dali dibelette ejette, tara da sigune doro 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 guri duri peleyon. Tuj taj, tuj taj, no hodi no maccho, no maccho, no maccho, idu ano. Bile, edokke, edokke, edokke doronor. Ama malikkore mane tui mari pala sotte, sen ye doronor hodai. Bile iri do, iri do, obo tare iri do. Ene ene tara iri dile de ekkore salam guri bolo ho hodi, more map guri. More map guri, mui hodi tore etto hodi hingse gojjong. Mui mone hojjonge mane tui more hingse guribi. Jara jara nahi hingser bodole hingse goron, sigunor hingsagani aro bari jai oi. Jara hingser bodole moitri don, meye diye hojpana don, igunor tarar hingsegani ei sot thum oi jai oi. Ekjone to ugure jodi rag jodi gore, tuiyo jodi sibe ugure jodi rag goroj, sokkene se tomar dijonor moddhe hojje rengal jebode. Hintu jibe tara ugure rag gojje, tui jodi sibere jodi ekkayo jodi rag no tulle jodi olok jodi thacche oi, ei hojje rengalani ei sot thum. Ei tararo hojje rengal sot thum oye. Jokkene ede map mager, te tui hodi mottun noi, babattun map mag, babattun. Obo hai, jebong niya hodi punno sreshti sidu map maga. Na, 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 na. Te hodi mor bap noi. Hitte te bap noi, haron jibe nahi ei Srotapotti, Sokridagami, Onagami margo phol lab gore, orthat jibe arje uponito obo, ei arjo srabok gone olode tara Buddhor srabok, Buddhor puo, Buddhor ji. Haje ei Uttara olode Buddhor konya. Sei Uttara je hodan hoye Buddhottun oi, tahole map maga poribo. Ejatte helle Bhogoban Buddho ebo ejakke map mage cholo. Tar helle Bhogoban Buddho Prabhu Bhikkhu Sangho jone je sidu ubosthit oinne Uttara ghorot, Uttara ghorot ubosthit onar sathe sathe tarare dole gurinei hajdo loi poribeson gorilak. Dole guri hajdo loi poribeson goranar poredi ene ene Bhogobane dhormo desona gorotte somoyot tarare mane se ghotonagan hoi dilo. Bile bhante edokke, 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 edokke dhoronor ghotona. Ei jot Bhogoban Buddho tarare se hodani dhormo desona gojje. Jao dhormo desona jokke nahi sunye se Sirima, se becche mile Sirima, ei se dhormo desonat Srotapotti margo phol lab gojje. Bujjo? Jokkettun dhuri nahi Srotapotti margo phol lab gojje, sokkettun dhuri te ta nijor jinghaniyen bajebatte je becchegiri gotto, sei jinghanigan, becchegiri jinghanan iri degoi. Jara jara nahi sot chintadhari manuj, sot gyani manuj, nijor jinghaniyan bajebatte hono din pabor hamanit obolombon guri no than. Sere sere ami mone gori, mor olode iyen income. Ei hi hoide poran bola palana, poran bola bebsa gorana, iyen olode mor income, ei era maj bejana, iyen olode mor income, ei mod bejana, iyen olode mor income, ei bij bejana, iyen olode mor income, ei atter bejana, iyen olode mor income, ei hi hoide juo hara hoi hoi thana, iyen olode mor income, ei sur guru ri thana, iyen olode mor income, manjore thogei thogei hana, iyen olode mor income. Haje senokke dhoronor bap hoi dharona loi je manuchchune than, ei manuchchune tara sei bappani loi tenede sei pabo kormo guri guri tara goran hajan, gor hadan. Hintu jibe nahi dharmik sotpurush byokti jibe, ei sotpurush byoktibo te sei ponso banijjo bebsa sara ta jingine te hade jai oi. Ebong ki emen dhoronor hormo gore, emen dhoronor hormo gore, tar hormo loi, tar jingani loi, tar jibon sololai, tar income oi hono onyo jonor khoti no oi moton guri te solai phira gore. Bujjo ni hodagani? Ei je tui mane mod bejacche bo, mod bejile tor jettoman pap oi, ei je tui hi hoide jua hara hocche bo, jua hara hocche, jua hara hole iye settoman pap oi. Sere sere ek dagi jua hara no hon, hon na no hon? Ebbe juro no bujon nahi hodani, ba iye nahi robo. Jua hara no sinoj? Oh. Jua hara olode je takkar ole bo tenga di di guri hara honne bo. Ei je takkar ole tenga di di guri hara honne, inere jua hara hoi. Ei je hede dai jabo huler huler tabile pai, tabile pai, tabile pai honne bo. Hintu asole no pai si. Tara pande tabile. Tui tabile tara pande. Oh? Honne noi? Thabo, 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 tabile pai, tabile pai, tabile pai honne. Je, hintu asole je tabe te no pai. Tui tabibe, tara pebakke, tabile pai, tabile pai, tabile pai. Ei je bile ekko, ei, Moja daru, moja daru, moja daru bile bejette, 5 tenga, 5 tenga, 5 tenga, 5 tenga. Ekkan bile moja daru, moja daru, moja hai ebattang noi, moja daru, moja daru bile bejette. Ei, siyot bile bekkunore bak guri dilo hini nilak. Siyot bile ekko guri budi, se budi bile lega agede, moja daru mojori, ekkan mojori hoda ekkan age. Moja hamare no parede daru. Ei, iyen olode sedokke dhoronor hoda ai de. Iyen olode sedokke dhoronor hoda, oi adugun iri de. Hono jone nibak, tara munye to adugun. Ai hiji? O, manye nibekke hoboran de, ajar dak adekke nibak, hoi no pare si. Are be. He, suno, bujjo? Ei hi hoide, tenga didi tatkara hona, ei je hi hoide, ei dais hara hona, hara matre jittur jeye, ikkunu mui sange ama digile bakke gun, 100 bagottun 99 bag juara hoye oyon. Hi hobor po? Ei 3ta baje boye hodok ecche. 5ta nai 6ta baje aro ejede hodok ecche goronde. Ei jini bekkani juara aje. Tumi hobor pana no po, hintu se juaragandoi tumi judiyo ba mone horo tenga por, judiyo ba tumi mone horo tomar income or, tomar tenga por, judiyo ba mone goro, hintu bekkune pap bugor. Bekkune se hi hoide tir haragandoi pap bugor. Jara jara habor tomar sigunor pap or. Jara jara habi dedon igunor pap or. Jara jara number dedon igunor pap or. Ek pola idu mui mor hi hi honna hor asini je ekko number ekko piyong. Oi, hoi, jana buji nang hene ne bande more dena, more dena, more dena, more dena tok gotton. Monge hena din dile pap obo. He, aiya tor pap obo gecche mui tenga pem tore na pap obo. Hiya tui tenga ekjone no harole tui tenga no pebe do. Jibe arar. Ei se tenga on te ta mogore ta pore ta jira habe pare na no pare? Pare na no pare? O, ekjone jodi no harole ekjone no pai. Ekjonor khoti one hoi arekjonor lab ole se hamane jittur jiye pap. Hitte pap oi? Juara ole. De? Hodan suno, juara ole hitte pap oi de? Jehetu je emen ekkan ham, je haman ekjonor jodi gunoan no pole, ekjonor jodi lab no oi de oi, tahole se hamani jittur jiye pap. Emen ekkan ham mor lab or, manyor khoti or, manyor lab or, mor khoti or, sanye donnor ham jittur jiye pap. Emen ekkan ham, je haman mor lab or, manjoro lab or, ei se hamani jittur jiye punyo. Moro gom, manjoro gom, ei se hamani punyo. Moro khoti or, manjoro khoti or, se hamani jittur jiye pap. Bujje paro hodagan, hitte pap oi juara hole, tir habile hitte pap oi hobor pela? Aro palle jeba ya happo goi. He. Ei, senokke dhoronor ham eloi jibe jibe hebo, itarar monani sigon, itarar monani durbol. Tara honne yeni no bole hire hebo. O, hintu jibettun sommok gyan, sot gyan jibettun utponno oi. Ei sot gyani manuccho te degede, yeni sara mui je bajim do. Ei jenotte te hi gore hobor po? Sei sirima, sei dinnettun dhuri se haman bad dinei te judo hamot dhuri jeyegoi. Eibarot prottek din Sirima Buddhore pang gojje, "Bhante, dingmane mottun hode siyong?" Daily siyong dibo Sirima. Bhogoban Buddho amolor moddhe bhantegune sabekkoloi, sabekkoloi bere bere bikke guri hedak. Bujjo? Ei hode bhante mo gorottun daily hode 500 bhante, mo gorot hode mui daily siyong dim. 500 bhantere. Se hoda olode. Indi Rajgriho nogori sidu ekkan iye, jaro bidire, oronyo kutirot ikko bhante thedo. Ene ene indittun ikko bhante iye bera jeye. Bera jene jeye ghotona hi oye hobor po? Bera jene jeye sidu se jaro bidire bhante iye adamo bhante bo ai. Jaro bidire bhante bo idu bera jeye. Bera jene jeye sidu mane nang iye hoda batta hulor gotte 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 Sirimar rupor hoda bekke gojjegoi. Sirima hoide etto dol, ba, bera, ei jen tar sokku, sen tar nakku, sen tar uttani, bah, etto dol hobar moton nei. Goda Rajgirihoganot hoide Sirima para dol mile ekkere nei di. Ei sot ikko bhante olode moha esthabir oye, moha esthabir noi, esthabir oye, bor bhante. Bor sa ekkere balottur oye gidi ai. Ei, te mone hone ebele babede, guri bole se age, mone hone baber, oh, ekka dedung ek polla, hodok dol milebo. Ene ene no dekke bade, sei Sirimare no dekke bade bana tar hi hoide ruppanor hoda sunine suni mone mone premot puri jeyegoi. De, tar ontoror bidoror trishna, kamo trishna dau dau guri joler agun. Trishnar agun bidiredi ontorot joler. Sirima, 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 Sirima gorer. Ene ene ghotona hi olo? Sei Sirimare sebalottei, se jaro bidirettun adamot elo. Adamot enei ei ejette helle Sirima gorot honna honna pindo soronot jabo. Listing gotton according to seniority. Boro bhikkhu, sigon, bor bhikkhu, sigon bhikkhu ijebe mane nang listing gotton. Se nang listing gotte somoyot ede olode ekko bor bhante, muiyo jem hor. Bujjo? Muiyo jem hor. A bor bhante hor. Dilak ligi, omuk bhante. Nangan jokkon dibajje huji oye, ah, elle dem mui hor Sirimare. Mon santi oi jeyegoi. Sirimare sebatte nangan jokkon di peye, huji oye, haron ije guri so, sot sot hajar hajar bhantettun mane pajjone jan do. Te jon mane hub hoballe obo, te jene je dege goti. Sirimare. Ei jone te ta nangan jokkon ligi pajje tara te birat hoballe mane, ah, elle dem mui hor. Ontor puro santi. Gettobo santiye gum gelo, ah. Santiye gum jede yo, se yo mane mona putur patar, putur patar gorer. Hi dokke gore hobor po. Hi janye obo hijeni milebo, suloni dokke obo ole, sokkun ole tar enokke obak, holona enokke obo, dobona enokke obo, mone mone porikolpona gore, mone mone protisobi ikko banei buno de ye Sirimar protisobi. Godana hi ole benne hotte, benne hotte utte. Udi ude ya bara puri jare habane mai, jar jur nei ecche tar. Ei, ecche nange tar jar nei, bujot guri gadilo, ekkere gadi ude dole guri siboran baj, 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 baj guri di din bola urilo. Ek pala uribo dole guri sa picche piri, dagedi piri sebo dol noi. Ar ek pala uribo. Ar ek pala thobo, ar ek pala uribo. Sanye guri uri aro dage bajara dole guri se jai, urilo. Dole guri guri uri urai. Aro puro uri Bodorone jei. Ene ene gelak. Indi bejeri Sirima osuk. De, Sirima indi birat osuk, udi puri no pare, bado rani no pare, tonon rani no pare, indi doranot ta dariyonnoi bhantegun. Tar das dasigune, tar das dasigune siyongani dilakkoi bhantegunore sai sabegot. Ene ene ta palgit tulinei tuli, sei Sirimare, palgit tulinei tuli nilak, hissu saj gunnei. Aron osukke manuj bejeri, hissu saja sajinei, sonayo no pinei, ruboyo no pinei, habor soro dole guri pini no pare, ei honno rokome, honno rokome mane iyot sulon ekka guri mane sor guri ure, sulono ajur ujuri nei. Honno rokome ekka guri sulon mane sor guri ure, bani bunoi, ekkan habor bere buroi mane salang bora jeyede bhantegunore. Jokke dekki, o ma o hor, edokke dole milebo. O Bhogoban, o gorer. De, eto je dol pelo, ene bade mone mone baber hodok dol obo, hodok dol obo. I, hissu nei, bade edok hodi dol, ar sajile hodok dol obo. O ma, ar se kuttun duri nei, tar se bidire, i, tar ontoror bidiror trishna, se kamoragor agun. Ora dunottun duno, dunottun duri duri goda joli jar, ontor mon goda joli jar loi. Sei ontor mon dogdo ode ode tar gyanor bhandar bekkani dogdo oi gelo goi. Manjore jokke nahi trishnai ektal guri dhore, lube jokkon ektal guri jokke dhore, sei lubor agunot, sei trishnar agunot, sei ogyanor agunot, sei ragor agunot, hingser agunot jodi honekko bektiye jodi kalgrosto jodi oide oi, tar ontor monor sei jen ekkan gyanor bhandar thai, sei gyanan angi jai, puri jai. Ei bhantebor sei dhoronor doja oi jeyegoi, tar jedokkani nahi gyan probo elo, ei gyanani bekkani ogyanei porinoto onai, hissu no degi ar sei so dej songsar. Hingiri jeye, Sirimare ja dekke, Sirima tundurune hingiri hingiri jeye, hissu hobor no pai ar te. Pot gat no dege, hissu hobor no pai. Ei bana bhantegune jadon, se bune bune jeye, se bune bune ecche goi. Ene ye bhat hai nai no pai, yo hobor no pai, sabekke thoye ekkan jagat bhat pani nei, sundur guri bocche. Ah, adi. Singe Sirimare, hingiri lom, hingiri lom, hingiri lom, babette. Bujjo? Sirimare lo puribo, ikkunu hingiri lobo? Sirimare lobatte olode habor pela puribo de noni. Habor songotto do Sirimare lo no paribo goi de. Sirimare lobatte jodi ole mane habor pela puribo, hintu aro sot ekkan hoda age do aro. Jodi habor pelai andaje, Sirima jodi no loi, obosta harap no obo? Ha? Jara jara ek dagi senne dondor paji paji agon de. Amar ikko mui jokkene mane nuo nuo bhante oyonge. Jibe mui jokke sromon elung te bhante elo, ghotona ghotte de. Mui jokke sromon elung, te jokke bhante elo, ami ekkan pangot jeye, ikko mile loi hoda batta hoi ye. Mui elung ene sot ene dos milebo songbore bhante gun sromon gun songbore de ai. Tara bidire bidire hi hi hoda batta holo jummo hobor pedung noi. Ene ene hoi dino pore de sunonge habor peleye bole. Habor pel hole jeye se milore lobatte, se milebo no loi. A hi gotte aro tibire jor pirare pire lode aro. Aro bhante oye goi. Mane se milore lobalitte habor pel hole ecche goi, se milebo no loi aro bhante oye goi. Bhante oye goi aro. Ar no loi jogon hi gotto? Odokkani sedokke dor oi do de. Te edeyo mane andaja habor pelele no obo do. Siriman lo puribo do. Ei lobo na no lobo, hi obo, hi jani obo. Sei sindegani gotte, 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 gotte bejara bole 7 din, 8 din bidire jeyegoi. Ghotona hi oye indi? Sirima. Sei dinne bhantegunore siyong dinar poredi, ei sei dinne, sei osukkan Sirima sei dinne muri jeye. Sirima jokke nahi mojje se hoboran Tothagoto Bhogoban Buddho sidu hoboran pada olo. Bile bhante Sirima nei oye. Bimbisar rajare hugum dilo. Bile Maharaj, ei hoide Sirimare, Sirimare hoide 7 dinotte hoide emen ekkan jagat to jate puge magorai hono hicchu khoti guri no paron moto guri to. Ene ene jokke nahi sanye gurinei thoye. Sanye guri thonei thoi 7 din porjonto thona poredi. 7 din poredi bile ecche Sirimar daho kriya gora obo, jehetu te ekko mane dokke ekko dhoronor ekko mane hi hoide iye, gonika do, goda adamminore seba pujo gorer. Ei hoide jonopod kolyani, jonopodore kolyan gorer. Aje senotte goda Rajgriho nogoro jidukkun nahi manuj agon, bekkunottun ecche Sirimar daho kriyar onusthanot ja puribo. Ei ghosonagan je Bimbisar raja goda projagunore idu dilo. Aje sei projagune bekkune lumuno soba salot. Indi Bhogoban Buddho ta bhantegunore, sorogunore bekkunore ujololo. Ecche Sirimare jala obo, Sirimare iye hi hoide daho kriyar onusthanot bhantegunotte bekkunottun ja puribo. Ene ene ei bhantebo bijjona pojje ade ade hobor no pai. He, se bhantebo bijjona pojje ade age hon ui je sabikko Sirima tanye de battun ejo agon sanye bade. No yo hai, ei jabo 7 din olo obossa baj agede. Ikko sigon ikko bhante je jane je, jene je jagelo, "O bhante, o bhante, o bhante." Ekkare se iye hi hoide hombolanattun mon ullene dolo hi hor. Sirimare bile saja dong. Ei, hor, bujut utte de. Eh? Bujut utte de. Sirimare jogon nangan no sunye, habaran si je churi urilo sabekko mane hi hoide battun pele dilo goi do sabekko dolo, sabekko dole doi, sabekko dagunen dagilo habaran dole uri uri de jei. Puro poriskar bodro. 7 din jong pojje uri agede bhat pane mani nei bade se manuj puro tonok oyede Sirimare saje do. Ene ene gelak, atte guri gelak. Jene jei eda hobor no pai Sirima muri muro sedok tokke siyen de. Se bidiredi ede mane bijjona pojje bade agede se bidiredi ede Sirimare lobar porikolpona gorette. Se bidiredi indi Sirima muri muro sedok tok. Eda hobor no pai se ghotona hi ghoder. Soba sala jokke nahi lummondoi. Hintu jene je mane huledi olo Sirimare. Bhobo Chandra se Sirima huledi jibuloi. Ubung bung oi jeyegoi. He, eto dol mile, tar sei dol miler hanottun poja bar oi ejer, nagottun pani bar oi ejer, sogottun se poja pani bar oi ejer. Pet puro puri sidire bodora oi jeyegoi, ubung bung bulle hala hala, el el hala hala oi jeyegoi. Tengani motto motto sela, attani motto motto sela, pet sela ubung bung guri buli utti. Manuj puji jade somoi senokke dhoronor oi jandoi. He, baj gondo nigilelloi. Goda poja baj oi jegoi goda. Ei siyot Bhogoban Buddho hotte Bimbisar rajare hoide, "Hei Maharaj, ei Sirimare egedi 1000 tenga dile malen goda hiyodi ek redotte thei para jado." Haje honna honna hoide ei Sirimare lobo ekkana hoide dagi de. Ei Bimbisar raja dagi dilo. Sirimare 1000 tenga dinedi hoide sara jinghanibo honna lobo? 1000 tenga. Auction, ei hi honne sinire? Hi honne sinire? Auction anire? Nilem de, accha, nilem de gudi. Nilamot dede Sirima higan. 1000 tenga di honna lobo? Goda jinghanibo lo pariba? Loye nei hono jone. Hoide bej dam gorotte Maharaj ekka homa. 500 tenga di honna lobo? Hono jone loye nei. 100 tenga di honna lobo? Loye nei. Jeredi dam homme, homme, homme. Magana honna lobo? Loye nei hono jone se Sirimare. Ei jot Bhogoban Buddho hotte, jei Sirima goda manuchchune, jei Sirimare 1000 tenga dinedi oleyo ta idu, mane ta loge thebar lai san, ta heye dekkana guri bajibatte san. Ikkunu sei Sirima tar heyeganottun poranan nigili jeye henelai, tare hono jone hiniye nei ar, hono jone magana bocche no loye nei ar. Haje ei heyeganor moddhe jidukkun nahi manujjon agi, ei heyegan olode bekkunor ei obosta. Ei je iyot bana bana je pholona dol, dobona dol, pholoni dol, doboni dol. Ei je dol, Sirima do dol. Lona sale do ebarot. He? Ei heyegan, ei heyegan olode hoide rupo, jei rup olode phena dok. Phena pindupamang rupang, ortat phena sak odok. Phena sak jebabe dekke dol degede noni. Hintu onitto, onitto ekka ar jodi bajile ses, sojje jabogoi. Ei, iyen aro hoide senotte rup. Bujjo? Jei ruppanoi ami ohongkar guri, mui dol, he, mui dol, mui hi hoide bile ranga sanga, mui bile hi hoide dol gora, mui bile hikkena hi hoide ojola dangore, ei je ohongkar je guri, hintu ei heyegan jokke nahi muri jabong, ei heyegan muri janar sathe sathe amar ei heyegan madir loge mije jabogoi, puji jabogoi, guli jabogoi. Bana bana dup ar hora nigilibak. Ei jenotte hotte ruppan phena san. Bana bana baredi sekke dol degede hintu doro bolte hissu nei. Mulloban bolte hissu nei. Gaj judi moron, gaj judi mole malen hamot joi. Darbo do ange pare at least. Enjan? Hola gaj judi muri gele hon hamot joi? Ha? Hola gaj de, hola gaj. Hola gaj judi ekko judi muri jai, hamot lage pare ni? Ha? Manujor olode sittun bej. Amar ei hiyegan. Onnanno mora, emanor morattun bej odorom. Huro judi muri gele eregan hei pare. O, sugor judi muri gele eregan hei pare. Hintu manuj judi muri gele eregan hono hamot o no joi. O, darboyo bani no pare. Etto ogunor heye, etto hiyede hono hajar gunor nei, hintu se heyegan amar etto ohongkar. Etto ohongkar. Ei jenotte ei rup olode bana bana hoide onitto. Ei rup onitto, ei rup olode hide osuci. Ei rup olode tar bana bana hide osuk bisugor ghor. Osuk bisuk bedi oide ei ruppanot, ei heyeganot. Hajei, ei ruppan olode phena san. Ei rup aro se loge hi tai hobor po? Rup, bedona. Bedona ei je mane hi hoide mono huji oi dibo, ei senore bedona hoi. Mono duk oi di, ei senore bedona hoi. Eibabe rup, bedona, songga, songskar, bigyan, ei nam rup oi matro age. Ei ponchoskondo otoba nam rup oi olode ei hiyegan. To senor moddhe, hi ei ruppan mui, naki ei bedanabo mui, naki ei songgabo mui, naki ei songskaran mui, naki ei bigyanan mui, ei jinissan togene toge isuk pa no jai. Ei senot lai. Hintu ta poreyo jara nahi oggo byoktigon, ei oggo byoktigone ei heyegandoi, ei ruppandoi, ei poncho eskondobo loi ohongkar goron. Ei poncho eskondobo loi mui hon, senottei mor tenga, mo ghor, mor mok, mor bo, mor ji hon. Are bolaye, to heyegano do tor noi. Tor heyegano do tor noi, tui je hor, mo mok, mo ghor, mo hiyede ji, mo bo je hor. Tui hi muri jade sigun hi to loge ni paribe na? Hene tor olo ai? Tor judi ole do tor loge loge jei patto. Ei tenga poije tor loge loge no gelun. Tor judi ole tor loge jebode noni? Ei hiyegan tor judi oide oi, tahole tor loge loge jebo. Ei goran tor judi oide oi, tor loge loge jebo. Ei je jaga jomin tor judi oide oi, tor loge loge jebo. Tahole mor, mor, mor gorana lappan hi? Mor, mor, mor hona dorkaran hi? Eto trishna, eto lobh, eto asokti hiser? Hiyor haron eto asokti? Hittei eto asokto obo? Hittei eto lobh guribo sei sompotti, sei tenga poije dhon sompot? Ei je songsaror je nahi age, iyen do songsarot oi thei jebogoi diya matro. Iyen do hono to loge loge no jebo do. Ei gyanan, jarattun sommok dristi utponno oi, sommok gyanan utponno oi, itara se jinissan bujon. Ei jenokke mui hon, mor hon, ei mui botte, ei mor botte, ei mui mor honar harone manuchchune lobho desho moho porayonoto onai tara onekkani hajhormo guri guri, guri guri hide, onek jone sorgot, onek jone norogot, onek jone tijjok hulot, onek jone osur hulot jebatte hamorochchani jukkol goron.